Hnub no wb muaj tsheb nce, tsheb cav nce saum tsheb los na. No yuav xa tsheb mus rau ib yawg txiv ntxawm nyob pem Phav Dais na. Yawg hnub no lub no ces thaum pib ua xwb ces yawg tuaj coos na. Yawg tuaj coos, tiam sis mas hnub no wb ua tau tiav tas hnub no, ces yuav xa mus rau yawg txiv ntxawm tso. Yawg txiv ntxawm xav tau tsheb thauj qos heev li lawm. Ua tsis tau tiav ces twb tias kom xa mus no tias tsis tau tiav, cia kuv ua kom tiav tiav tso mam xa mus no ces yawg txiv ntxawm tias ua li no ces kuv ua tau tiav laj iaj li no na. Ces hnub no kuv xa mus rau yawg seb yawg yuav xav cas thiab yawg puas zoo siab, rau qhov tias tsheb no ces ua, kuv yeej siv sij hawm ntev kawg kiag na lub tsheb no na. Siv sij hawm ua lub tsheb no yuav poob li ntawm, kuv ib leeg ua xwb ces poob li 13 14 hnub na. Siv sij hawm ntev khuab lawm lub tsheb no na. Rau qhov tias yus ua ib leeg xwb ces yus maj mam ua maj mam txiav mam ua ces siv sij hawm ntev thiaj li ua laib lub tsheb no. Ib pliag yog wb mus li cas mas rov qab thaij nej saib dua tias tsheb no lawv yeej xa puag thaum thauj kiag los txog ntua na. Thauj kiag los txog ntua ces, thauj kiag los txog ntua xwb ces lawv yeej hu rau tias kom ua rau yawg no. Tseem coj lub no mus sim. Coj lub no pem sim tso, yawg yuav ib lub ntxiv no na. Yog tias sim lub no seb puas haum yawg siab tso, yog haum yawg siab no ces yuav ib lub ntxiv no. Tseem coj lub no mus yawg sim khiav seb puas haib no na. Yog haib ces lawv yuav ib lub ntxiv no na. Cia coj mus rau yawg sim ib ob hnub seb yog cas tso. Cov phooj ywg, wb tab tom muaj tsheb tsaws saud, tiag saum no ces yuav tau pais, tseem no no, a kaj no dhau lawm, a kaj no dhau ces tseem ua qhuaj kom hnub tuaj tso, hnub tuaj tso mas ua pais no no dhau lawm ob hnub no. Tshuav los nag xwb, no cua los cua loj ho, qhov ncauj ces tawg pleb tag li, cua hlob dhau ob hnub no. Tus nqi 58 na, tus nqi hais qhov chaw muag na, 58 na. Hais qhov muag tsis pub toj li na, rau qhov tias tam sim no tsheb laj qha, tsheb tsis nce tiam sis nyiaj npaj nce ces tsheb ces nce nrog na, rau qhov tias khoom ub no ib puas tsav yam los nws yeej nce tag, hlau nce, ub no nce tag li lawm na. Ces yuav tsum tau nrog lawv nce thiab, tsis nce ces yus yuav tsis laib txog peev li thiab. Ua tiav tas twb yuav poob ntawm 50 tawm thiab ces tsis laib peev dab tsi li, ces nyiaj npaj nce siab dhau lawm. Ces tsis mus nce ces yuav tsis tau peev ces tau nce nrog nyiaj no na. Tsheb mas tsheb tsis nce tiam sis nyiaj nce yuav tsum tau nce nrog nyiaj. Pliag mus seb mus li cas mas rov qab thaij nej saib dua.